Кэбээйигэ муус устарга суол сабыллыытын баттаһа Алтайскай кыраайтан кыһыл истиэп боруодалаах 75 төбө тиҥэһэни аҕалбыттара. Кэбээйи кооперативка анаан кэлбит саҥа боруода ынах сүөһү биир ыйдаах карантины этэҥҥэ аастылар. Кэбээйи кооператив биһи улууспутугар суох кыһыл истиэп боруодалаах ынах сүөһүнү Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын улуус уонна хаһаайыстыба үптэринэн кыттыгас Алтайскай край Немецкэй национальнай оройуонуттан Степной племенной собуоттан атыыласпыт. Кэпсэтии өссө былырыыҥҥыттан саҕаламмыт. Быйыл төрүөхтээх 75 тиҥэһэ Кэбээйи сиригэр 10 күн айаннаан кэлбиттэр. Биир ыйдаах карантин кэмин ааһан билигин туруктара этэҥҥэ. Ынахтар туруктара билигин бу күҥҥэ үчүгэйдэр. Бастаан кэлэллэригэр аҕыйах хоннорон бараммыт, уоскутан баран хааннарын ылаттаабыппыт. Онтон аҕыйах нэдиэлэнэн вакцинацияларын оҥортообуппут. Араас туберкулинизацияларын иин барытын. Хаһаайыстыба сүөһүтэ нэдиэлэ курдугунан сайылыкка мүччүрэҥҥэ тахсыахтаах. Кыһыл истиэп боруода үчүгэй аһылыкка сылга 5-6 тыһыынча литраҕа тиийэ үүтү биэриэхтээх, эт өттүгэр эмиэ барыстаах. Бу боруода Алтайга бэйэтигэр баайыыта суох иитиллэр эбит. Онон баайга үөрэммэтэх сүөһү биһиэхэ саҥа көстүү. Нэһилиэгим улууһум главатыгар, мусукаан начальнигар, тыа хаһаайыстыбатын министригэр ким ол хаҕынааҕы Александр Ремеевичка, Николай Степановичка, уонна улахан барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Николай Ивановичка. Кини миигин тэҥҥэ сылдьан бу барытын талан, сүүрэн-көтөн хаста даҕаны Алтайга хаста да баран кэллибит. Саҥа племенной боруода Кэбээйи нэһилиэгэр хаан уларытыытыгар төһүү буолара саарбахтаммат. Билигин нэһилиэккэ өссө совхоз саҕана тарҕаммыт үксэ сименталь боруодалаах сүөһүлэр бааллар. Хайаан даҕаны хаан уларытыыта наада. Инники өссө били туохтан аҕала сылдьыбыппыт Уус Алдантан эмиэ плем тоҕуһун үстөбүн аҕалбыппыт. Сүөһүлэр аны ый курдугунан төрүөхтээхтэр. Аҕыйах сылынан Кэбээйигэ кыһыл истиэп боруода тэнийиэ ууһуо диэн эрэнэбит. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.